PNP na sayangkat nga bypass operation iti ili nga Santiago nga sayangkat nagiti panakabagiti linteg kas indolwan iti ISP Deo kas lead unit PIO PIDEA ISET PDEG SEU1 RIDEU1 103rd MC RMFBI Santiago Municipal Police Station, San Esteban Municipal Police Station, Candon City Police Station. Iti suspect keta 28 anyos single may sa babae GRO ken street level individual target iti TNP ngano sa dino de ticket native iti Cavite City ken agdamang agnanaed sa Jikabugaw Ilocosur iti anay sayangkat nga bypass operation ket naramid sa barangay ang Bukaw Santiago nga nagresulta iti panakaala iti more or less 2.5 grams iti mapapating shabu nga dan iti balor nga 17,000 pesos ken iti two small pieces of heat sealed transparent plastic sachet mapapati nga shabu karaman dagiti non-drug evidence iti insayangkat nga operasyon dagiti kaming TPNP agarop alas 9 iti rabi sa Barangay Ambukaw Santiago iti suspect adan iti ikot iti Santiago PNP ken kastamot nga sagsagana iti may pila adarom kontra ken kuana iti dito nga nasayangkat nga operasyon dagiti kaming iti PNP ket resulta iti banlegi nga panakaresto iti nasao nga GRO wenno maysa nga babaya suspect nga nagikot ti illegal a droga. Para ti kapigsan nga radyo ti Locandia DWRS Komando kabarangayan yo Komando 6 Marvin Ong.